Aslama-nwen, mreḥba yes-wen, aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettwalin. Tadwilt Laṣel n tidet i d-yuɣalen ar ɣur-wen tikkelt nniḍen. Ay agdud iḥemmel Sidi Ṛebbi, a wid iḥubb Sidi Ṛebbi, a wid ɛzizen ɣlayen ɣef Sidi Ṛebbi, nburek-iken s yisem n Ɛisa Lmasiḥ, Mmi-s awḥid. Ɛli, mreḥba yes-k. Azul fell-ak. Dda Yidir, mreḥba yes-k ula d keččini. Aslama-nwen ar tedwilt-agi. Saḥit mi tqebleḍ leɛraḍa-inek, leɛraḍa-nneɣ a Ɛli. Ass-agi, zemreɣ ad k-d-fkeɣ akka asawaḍ, ad k-d-iniɣ, tzemreḍ ad terreḍ tadwilt-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ma ulac uɣilif. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ɣur-k a Sidi Ṛebbi, i wakken ad necrek awal-ik, akken i ɣ-tt-id-tefkiḍ a Baba Ṛebbi. Nettmenni a Baba Ṛebbi am uɛeqqa n yired yeẓẓan, i d-yefken a Baba Ṛebbi lfakya-nnes di lweqt-is. A Baba Ṛebbi, imeslayen-agi ara ad nefreq akkagi, ayen ad nɣer akkagi, neɣ ayen yuran di Tira Iqedsen, nebɣa ad tili d lbaraka, nebɣa ad yili a Baba Ṛebbi am yired-agi kan ara yeẓẓun deg wulawen n watmaten akked tayesmatin, i wakken ad d-yefk imɣi, i wakken ad d-yefk a Baba Ṛebbi lxirat deg wulawen, deg ixemmimen, akked tikli-nneɣ n dayem. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad d-rreɣ taqaɛet-agi, ad d-rreɣ widak i d-yettwalin, i wakken s ṛṛuḥ-ik ad d-tṣubbeḍ fell-asen, s kra n lexṣaṣ yellan a Baba Ṛebbi ad teččareḍ ulawen, s kra n win yellan yettnadi fell-ak a Baba Ṛebbi ad t-tesqenɛeḍ seg wul-is, i wakken ad issinen tidet, i wakken ad issinen abrid-ik. A Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ers-d s ṛṛeḥma-nnek, ers-d s lbaraka-nnek, ers-d s ṛṛuḥ-ik iqedsen a Baba Ṛebbi, i wakken ad tecceɛceɛ tafat-ik di tmurt-nneɣ, i wakken ur nleḥḥu ara di ṭṭlam, i wakken a Baba Ṛebbi ad neɛqel ṣṣut-ik, ad neɛqel udem-ik, i wakken a Baba Ṛebbi d win izedɣen ulawen-nneɣ, d win izedɣen ixxamen-nneɣ, d win izedɣen agdud-nneɣ. Amin. Ay Illu agellid ameqqran, ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k imi d keččini i d bab n tmannagt, d keččini i d amekdi. Akken i d-tenniḍ a Baba Ṛebbi, win i d-iqellben fell-i, nekkini ur tteffreɣ ara fell-as, lameɛna ad d-beggneɣ iman-is. Beggen-d iman-ik a Baba Ṛebbi, a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s tezmert-ik ɛlayen, i wakken agdud-nneɣ ad yili d agdud amqeddes. S isem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. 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 Ihi, aytmaten, d acu ara d-yexdem ssɛaya, d acu ara d-texdem ssɛaya, d acu ara d-ternu ssɛaya i umdan, d acu ara d-yexdem, d acu n nnfeɛ i yesɛa umdan, ma yella yerbeḥ-d ddunit merra, netta ad qal yesruḥ tarwiḥt-is. Aytmaten a tiyessetmatin, leslak di Ɛisa Lmasiḥ kan i yella, ulac-it anda nniḍen. Muqel, muqel, awi-d ttbut deg wul-ik, tḥeqqeq deg wul-ik ma yella tettwaselkeḍ. Ma mazal ur tesɛiḍ ara leslak n terwiḥt-ik, tzemreḍ deg umkan-ik anda telliḍ, Sidi Ṛebbi yella yid-k, ad k-d-isel i tẓallit-ik, rfed allen-ik ar ɣur-s, siwel-as, netta ad d-iḥun fell-ak, ad d-yas, ad k-ikkes ddnub i izemren ad k-yawi ar lmut, ad k-yefk tudert n lebda, ur tfennuḍ ara, dinna ad tɛiceḍ i dima akked Sidi Ṛebbi, akked watmaten d tiyessetmatin yellan ass-agi. Amin. Sidi Ṛebbi iburek-ik a Dda Yidir. Iburek-iyi, iburek-ik, iburek Ɛli, iburek Ɛekkit. Yefka-yak ihi, i wakken ula d keččini ad d-tawiḍ akka awal ɣef wayen yeɛnan dɣa amezruy-ines, akked surtout lmeɛna n umezruy-ines, i wakken kan ad d-iban belli tamɛict n ṛṛuḥ gar umdan akked Sidi Ṛebbi, gar yimdanen akk i d-nehder ass-agi, d acu i d-tewwiḍ d aɛwin? Uqbel ad nebdu leqraya, bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt i watmaten d tiyessetmatin i d-yerran mital awal n Sidi Ṛebbi s lluɣa, tutlayin tiberraniyin ɣer tutlayt-nneɣ tamaziɣt. Ass-a nezmer ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi s tutlayt-nneɣ, d ayen yessefraḥen. Ulamma tiswiɛin akka nettemḍerkal akka, xaṭer mazal ur nfuk ara mital tira ɣef win ɛnan awal n Sidi Ṛebbi s tutlayt-nneɣ. U nebɣa ad nedɛu i wakken ad ibarek Sidi Ṛebbi atmaten d tiyessetmatin iqeddcen ɣef wayen ɛnan tira iqedsen. Xaṭer nuḥwaǧ i wakken ad nesɛu, ulamma d nekkni s Imaziɣen, tira iqedsen kamel, ad nɣer, u ad nelmed, ad neḥfeḍ akkagi lebɣi n Sidi Ṛebbi. Akka ddeɛwat-nneɣ, ad nili ndukkel, akken ad nedɛu ɣer Sidi Ṛebbi. Amin. Ad ibarek aytmaten-nneɣ yellan ǧiha Iwaḍiyen, di Bgayet, di mkul amkan, iqeddcen akkagi ɣef wayen ɛnan tira iqedsen. Saḥit a Dda Yidir, dɣa mi d-tesmektaḍ kan akka imeslayen-agi, zik nekkini ɣileɣ Ṛebbi ihedder kan s yiwet n lluɣa, d'ailleurs ɣileɣ d taɛrabt kan swayes ihedder, ass-agi mi yuɣal ɣer Lmasiḥ ufiɣ ihedder s trumit, ihedder s teqbaylit, ihedder s taɛrabt, ihedder s tcenwit, mkul d lluɣa yessen-itt, axaṭer d netta i tt-id-yefkan i yimdanen, d imi i ferḥeɣ ar Sidi Ṛebbi, xaṭer yebɣa ad yesdukkel agduden, ad ten-yerr d yiwen n wegdud di Lmasiḥ. Saḥit. Awi-d aɛwin-agi-inek. Akka, aql-aɣ dima deg udlis n laṣel n ddunit, aql-aɣ nleḥq-d tura ɣer yixef wis 37, ɣef wayen ɛnan taḥkayt n Yusef, ad nebdu ass-agi. Yenna-d: yezdeɣ Yeɛqub di tmurt n Kenɛan, anda yezdeɣ zik baba-s. Attaya tarwa n Yeɛqub. Yusef, di leɛmer-is 14 iseggasen, yella ikess akraren d tɣeṭṭen akked watmaten-is. Akken meẓẓi yella akked warraw n Bilha d warraw n Zilfa, tulawin n baba-s. Lameɛna Yusef yettawi-d i baba-tsen imeslayen-nsen n diri. Isṛayil iḥemmel Yusef akteṛ n warraw-is, akteṛ n warraw-is nniḍen, axaṭer yesɛa-t-id di leɛmeṛ-is, mi meqqer aṭas di leɛmeṛ. Ixdem-as taqendurt ireqmen i netta weḥd-s. Atmaten-is walan baba-tsen iḥemmel-it akteṛ-nsen akk, dɣa kerhen-t. Ur zmiren ara ad s-mmeslayen mebla lɣecc. Yusef yurga targit yerna yeḥka-tt i watmaten-is. Dɣa kerhen-t akteṛ. Yenna-yasen: "Slet-d i targit-agi yurgaɣ. Nella deg uzaɣar, nettciddi tidliwin neɣ timuqnin, dɣa attan tadla-inu tesbedd iman-is, ma d tidliwin-nwen zzint-as-d yerna rekkɛent zdat-s." Atmaten-is nnan-as: "Yeɛni tebɣiḍ ad d-tiniḍ ad tḥekmeḍ fell-aneɣ? Neɣ ahat tɣileḍ ad tuɣaleḍ d ssid fell-aneɣ?" Dɣa kerhen-t daɣen akteṛ ɣef ddemma n tirga-ines d imeslayen-is. Iɛawed yurga daɣen targit nniḍen i yeḥka i watmaten-is, yenna-yasen: "Atah wayen yurgaɣ. Walaɣ iṭij d waggur d 11 yitran rekkɛen zdat-i." Yeḥka targit-is i baba-s akked watmaten-is. Baba-s iɛeggeḍ fell-as, yenna-yas: "D acu d lmeɛna n targit-agi-inek? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli ad d-nas yemma-k, baba-k d watmaten-ik ad nrekkeɛ zdat-k?" Dagi yexleɛ, atan neḥbes dagi leqraya ɣef wayen ɛnan i nesla. Nwala Yusef si lebda yakan ɣef wayen ɛnan tudert-is, nwala Ṛebbi yefka-yas-d, imesla-yas-d di targit. Yessken-as-d ayen i d-iteddun, ayen ara yeqdec di tudert-is. Yusef-agi, nwala, am wakken i d-yenna di tedwilt iɛeddan gma-tneɣ Ɛli, ɣef wayen ɛnan yewɛer lḥal imi ara yili yiwen ur yesɛi ara yemma-s, yettwaḥqar. Zemreɣ ad d-iniɣ dagi, am Benyamin, am Yusef, ttwalin deg-s watmaten-is nniḍen, ḥeqren-t. Lameɛna, am wakken i d-nesla yura belli iḥemmel-it baba-s armi d ayen kan. Yeɛqub ẓra, iḥemmel-it ɣef wayen ɛnan taqendurt-is ixdem treqqem. Am akken ixdem kra lxilaf, zemreɣ ad d-iniɣ, leḥmala-ines ɣef wayen ɛnan arraw-is nniḍen. Yeɛni deg wayagi, yezmer ad yessexleɛ yiwen. Yeɛni ma nmuqel tiwaculin ass-agi di ddunit, yezmer yiwen ad yesɛu rebɛa warrac neɣ sebɛa neɣ, lla yiwen kan deg-sen, ẓer amek akken yettaččar ulawen-nneɣ, ẓer amek nernu-yas kra lḥemla. Ur nezmir, yeɛni, ur nḥemmel ara wiyaḍ-nni. D acu yella yiwen yesɛa daɣen kiki yiwet n la dose, kiki yesɛa kra n zzyada i s-iɛeǧben, yerna mačči d imeslayen kan i s-d-yettawi, iḥekku-yas-d akk ayen ixeddmen waytma-s, ccɣel umucar. Yeqqar-as yettawi tixburin, yeɛni ayen iḍerrun di berra, ayen iḍerrun yettawi-yas-t-id. D amucar, lmucar. Lmucar. Yeɛni mačči ɣef waya kan i t-iḥemmel, yeɛni, baba-s. Lameɛna yeẓra deg-s ula d baba-s daɣen, nwala amek i yella lɛeqel n Sidi Ṛebbi deg-s, yeẓra deg-s, zemreɣ ad d-iniɣ akken si temẓi-ines, yeẓra d wagi ara irefden abernus-nni-ines, l'autorité n lḥekma akkagi. Ṛebbi di lecɣal-is ɛzizen ixeddem kullec akken ilaq. Yettextir mkul lweqt i wakken ad iqdec uqeddac-agi, yeẓra, uqbel ad yemmet, yettheggi-d yakan anwa ara irefden abernus-nni. Akka i nwala deg wayen i d-nesla dagi, aṭas ara d-nini fell-as, d acu, ayen yellan, yettusemma ilaq nekni ad nesmeḥses, ad nesɛu imeẓẓuɣen isellen acu i yebɣa Sidi Ṛebbi ad ɣ-t-id-yini di tira iqedsen. Akka di teḥkayin-agi neɣɣar, mačči kan d timucuha, axaṭer timucuha, ass-agi ɣef wayen ɛnan igujilen, d nekni snumneɣ di tmurt, la tmacahut-nni n tfunast n igujilen, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, sliɣ-as ahat 1000 tikwal neɣ 2000 akkagi, mkul leɛca ḥekkun-aɣ zik-nni. Mi k-tt-id-ḥekkun ad tessuruḍ yerna. Yernu kra n ubrid d ṣṣeḥ, yettɣiḍ wayenni, ma ad d-ḥekkun akken, am ass-a azekka, imeṭṭawen ttmarin, xaṭer yettɣiḍ-aɣ, ttɣiḍen-aɣ igujilen-nni. Dagi ur ẓriɣ ara ad tafeḍ ahat baba-s, akken yeẓra yettwaḥqer, yeẓra ahat ayetma-s kerhen-t, akkagi, ad tafeḍ d ayen i yewwin ul n baba-s i wakken ad t-iḥemmel akteṛ n wiyiḍ. Yeɛni ur nezmir ad nini ur iḥemmel ara wiyaḍ-nni, d acu wagi iḥemmel-as akka i d-tenniḍ, yerna-yas kra n zzyada. Ɣef neɛna apulis, yezga-d ɣef wul-is akken iwqem. Nwala daɣen tirgit i s-d-ifka Ṛebbi ad iẓer, zemreɣ ad d-iniɣ Yusef di teswiɛt-nni ur yefhim ara akk anda teffeɣ taluft. Ur yeẓri d acu d lmeɛna, wa netta, ẓer yesɛa nniya kan meskin, ur yeffir ara ɣef ayetma-s. Ẓer kerhen-t, iḥekku-yasen. Inna-as, hata, yettawi-yasen aɛwin akka, lexla akka, yettruḥ akka, yettceggiɛ baba-s, yettɛawan. Iḥekku-yasen ayen yellan f wul-is, ur t-itteffer ara. Mačči d win ay yeffren. Yeɛni yesɛa ul. Ayen walant wallen-is ad t-id-yessiweḍ i baba-s. Akka ayen yessurga, ha-tt-a, surtout lexṣara t-ixeddmen daɣen. Yettawi-d kullec. Netta daɣen ayen i s-d-yefka Ṛebbi di targit, iwala-t di lweḥyi-s, ur t-yeffir ara, ur t-yejmeɛ i yiman-is. Yeḥka-t i watma-s, dɣa, amek i d-nesla, kerhen-t akteṛ. Nnan-as, tura kečči, bɣa ad d-tiniḍ ad tuɣaleḍ d ssid-nneɣ, neɣ ad tḥekmeḍ fell-aneɣ, d acu tḥesbeḍ kan iman-ik? Am akken, yeɛni, yebɣa ad sen-yini, netta mačči d ayen-nni. Yeḥka-yasen-d s nneyya-s, targit i as-d-yefka Ṛebbi ad iwali ayen ad d-yeḍrun ar zdat. Nwala ula d baba-s, mi iɛawed yurga abrid nniḍen, yenna-yas d acu d, iwhem. Ula d baba-s, yenna-yas, Yeɛqub, yenna-yas d acu d, tḥesbeḍ iman-ik. Acu tḥesbeḍ akka iman-ik? Yenna-yas tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli d acu-tt targit-nni? Nekki, baba-k d yemma-k d watmaten-k ad d-asen. Bɣiɣ ad k-id-ḥebseɣ a Dda Yidir, mi d-teqqareḍ akka yemma-k, nekkni nwala-t-id tikkelt tamezwarut, tadwilt iɛeddan, nenna-d temmut yemma-s yakan. Donc, d acu tt-id-yewwin tikkelt nniḍen? Non. Tadwilt-agi-nneɣ. Non, ma tessefhameḍ akka, xaṭer sûr yesɛa lmeɛna, awal n Sidi Ṛebbi d-yeqqar ara kan akka tella yemma-s, mačči d lekdeb i d-yeskaddeb, mais ahat balak, ur ẓriɣ ara ma d taqeddact-is i yeṭṭfen akka amkan-is, tuɣal deg umkan n tyemmat, neɣ d acu yebɣa ad t-id-yini? Tella yiwet n twacult dinna, tusemma ɣas yemmut yiwen, agujil-nni, tusemma winna, yeɛni ur t-ɛzilen ara kan akka. Tusemma tin yellan akken, tin i iwekkel. Mazal akken deg dduks, mazal akken. Mazal akkenni, ɣur-s tusemma targit i s-d-yefka Ṛebbi, ad iwali, akka yella di lweḥya-nni, iwala iṭij d waggur. Yeɛqub, akken kan i s-yeḥka targit-agi, yefhem belli iṭij-nni d baba-s, aggur d yemma-s. Ma d itran-nni d atma-s. Netta iwala yagi d lemtel, iwala d lweḥya. Nekkni ur nezmir ad d-nini amek i yesɛa yemma-s, ya Ṛebbi iẓra, temmut yemma-s. Lameɛna yefka-yas-d i wakken ara iwali yagi, yagi d lmeɛna i wakken d acu ara yexdem Sidi Ṛebbi. Ad d-yeḍrun ar zdat. Ad d-yeḍrun ar zdat, tusemma. Akka. Ṣaḥit a Dda Yidir, tfukkeḍ? Mezya, bɣiɣ ad ḥewseɣ ad fehmeɣ, xaṭer même mi d-tebdiḍ awal, tenniḍ-d deg tebrat-agi-inek, Yusef yella yesɛa 14 n sna. 17 n sna, netta 17 n sna, bɣiɣ kan ad t-id-kurijiɣ, tfehmeḍ? 17 n sna i yesɛa, mačči 14 n sna. 17 iseggasen. Donc, yewweḍ-d akka, d win izemren ad yeks, ad yeffeɣ akka akked watmaten-is, tfehmeḍ? Donc, juste, c'est une petite rectification, maɛlic, ulac uɣilif deg-s, en tout cas, xas d leɣlaḍ. Ali, d acu tzemreḍ ad tt-id-tesfehmeḍ ɣef teqsiṭ-agi, ɣef targiyin-agi, ɣef tirga-agi yexdem akka Yusef, axaṭer neẓra ad t-id-nwali ar zdat belli d tirga i yeffɣen, lameɛna ma tzemreḍ akka ad d-tawiḍ lmeɛna nniḍen, ayen ixulfen, mačči d lemxalfa i yemxalaf, d akemmel ad tkemmleḍ ɣef lmeɛna s-yefkan Dda Yidir. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est que tura Ṛebbi yeẓra Isṛayil, Yeɛqub, yexdem ccɣel-is. Tura Ṛebbi ad d-yettheggi, neɣ ad d-yesprépari akken i s-qqaren, ad d-yettheggi win ad yeddun akken i, donc déjà, si tazwara, si temẓi n Yusef, Yusef déjà yeẓra, yebda ay yettissin amek ara s-d-ihedder Ṛebbi. Ṛebbi yextar ad s-d-ihedder, yeɛni, deg targit. Targit-agi, aṭas n yemdanen i k-inin, ah, d targit kan akkagi. Nekni di, amek s-qqaren, deg ugdud-nneɣ, di tmetti-nneɣ, nettmuddu aṭas n wazal i tergit. Nettqellib, yeɛni, ad tt-id-nessefru, ad tt-id-nini, ad nefhem acu yebɣa ad aɣ-d-yini Ṛebbi. Alors, tura, Sidi Ṛebbi yextar, je vais dire, si tazwara, mkul yiwen ihḍer-as-d ɣef leḥsab, yeɛni, akken iḥemmel. Acu, Ṛebbi, nniɣ-ak-d, iḥemmel la communication, iḥemmel ad yemmeslay kan i lɛebd, ad ihḍer akked-s. Tura yebda ad s-d-yettmeslay i Yusef. Yusef yeẓra ma tent-id-iḥekku akken ikat, iḥekku-tt-id bakat s teḍsa neɣ d acu. Netta wigad-nni nniḍen ur yeẓri ara belli akken s-qqaren akken, terme courant ɣur-neɣ, yečča lkarber, ma s-d-iḥekku akken, yečča lkarber, yečča times. Ad d-aseɣ ɣur-k, ad k-d-iniɣ a Dda Yidir neɣ a Arezqi, nekkini, amek s-qqaren, ayla-nni inu tbedd, keččini, ayla-nni-inek, ayen i d-tḥucceḍ akken ikat, ayen i d-tewwiḍ akken ikat, ɣlint ar lqaɛa, am akken seǧǧdent-iyi. Yeɛni tagi humainement, yeɛni ma yella lɛebd yesmuqul kan ɣef wayen i d-yenna Yusef. Parce que xaṭer yettmuqul Yusef, ha? D Yusef ara s-d-ihedren. As-ini acu tḥesbeḍ iman-ik, xaṭer lɛebd i t-id-ihedren. Meɛna widak-nni, atmaten-nni nniḍen, ur meyyzen ara, ur ssnen ara belli d Ṛebbi i s-id-yefkan. Ma yella d Ṛebbi i s-id-yefkan, balak d ṣṣeḥ. Donc, acu zemren? Zemren ad seknun, yeɛni, si tura, sin aknu. Meɛna, est-ce que, yeɛni, lɛebd, bac kan ad teẓreḍ, lɛebd ur yezmir ara yeknu wayeḍ. Nekkni ad iseǧǧed, meḥsub, ad iseǧǧed akka, mačči d, yeɛni, Ṛebbi ma akken i s-id-ibeggen i win, mačči d aseǧǧed am akken, yeɛni, d Ṛebbi neɣ d acu. Am akken, d winna umi d-yefka Ṛebbi, tura, umi d-yefka Ṛebbi lhiba-nni neɣ abernus-nni, neɣ la mission-nni kat. Tura d wagi i tt-iteddun, mačči d keččini. Donc, ma yella yenna-d lḥaǧa, ugaden as-inin, oh, d nekkni, ad neddu anda i d-nenna nekkni, mačči anda i d-tenniḍ keččini. Donc, ilaq tura, ayen i s-d-iqqar akka Sidi Ṛebbi, ad t-testin, ad t-rren, waǧǧan-agi. Alamma ibeggen-it-id Ṛebbi, dɣa d tidet, d Ṛebbi ara d-yeqqaren akk lecɣal-agi, mbeɛd ṣṣeḥ, parce que ɣer Ṛebbi acu d-yeqqar? Yenna-k yal iles ad yesteɛṛef, yal tagecrirt ad teknu. Yal tagecrirt ad teknu. Ayɣer ad teknu? Parce que testeɛṛef, mačči axaṭer d lɛebd i tt-id-yennan, mais d Ṛebbi i tt-id-yennan. Donc, zdat Ṛebbi, ulac win izemren ad k-yini ala. Alors, wigad-agi, madam d Yusef ad t-id-yeqqaren, lɛibad ur t-qebblen ara. Aṭas n yemdanen tura, balak même ameslay-agi nettmeslay akka nekkni, akka dagi, ɣef tira iqedsen, d anwa i d-yefkan tira-agi iqedsen? Ɣef ad d-neḥku, yak ɣef yemdanen i d-yefka Sidi Ṛebbi, d awal-is. Llan widak akinin, akken lmuna akkin kullec xerṭi, kullec d lekdeb a wlidi. Lameɛna, ẓriɣ melmi ara d amnen, ad t-id-saktin, wayen ttmeslayen widak-agi kat, imdanen-agi yettuḥerref, neɣ yexṣer, neɣ lameɛna, ma teẓreḍ Ṛebbi ayen i d-yenna, yefka-yas, yeɛni, yesbeggen-it-id, din ak-yini, d ayen ur sɛiɣ ara acu ad d-iniɣ. Yerna s ttbut, ayen ad d-neqqar akkagi, ad t-id-iniɣ nekk, neɣ ad t-id-iniɣ wigad yumnen, ayen ad d-neqqar, mačči d imeslayen-nneɣ, d imeslayen i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, d ayen i d-yenna deg Tira Iqedsen, akka yellan, akka i ɣ-t-id-yeǧǧa, akka i t-id-nini. Nekkni nefka-yas, yeɛni, azal i wakken ad d-yeffeɣ seg imawen-nneɣ, ad d-yeffeɣ s tulti-nneɣ, ad d-yeffeɣ di, amek s-qqaren, deg umezruy-nneɣ, i wakken ad slen watmaten-nneɣ. Ṛebbi yebɣa ass-agi i wakken tidet-agi ad d-tban i watmaten. Alors, Ṛebbi acu ara d-yexdem s umeslay-agi bac ad d-iberhen neɣ ad d-ibeggen d ṣṣeḥ dɣa d awal-is, yal tagecrirt ad terẓ lqaɛa, ad teknu. Asmi ad d-ibeggen Ṛebbi lɛaḍima-s, ass-nni ad k-yini d ṣṣeḥ awal-nni d-nnan akken ikat, parce que axaṭer mačči d nekkini, neɣ mačči d Dda Yidir, mačči d keččini. Awal-agi lukan Ṛebbi ur t-id-isers ara s ṛṛuḥ-is, ur ɣ-d-yefki ara tazmert akka, ur tt-id-neqqar ara. Axaṭer nekkni ur nesɛi ara imeslayen swayes ad nqabel, amana d Ṛebbi i ɣ-d-yettaken ṛṛzana, yettaken-aɣ-d lmizan i wakken ad t-id-necrek i watmaten. Ma la wid yeslan, wid yettḥessisen sɛan imeẓẓuɣen slan-d, nekkni ur ttneqqar i yimdanen ad terẓem tigecrar-nwen a flan, lameɛna i Sidi Ṛebbi ɛlayen. Ɣef wannect-agi, ma yella ass-agi yesseqdec-aneɣ Sidi Ṛebbi, yewwi-aneɣ-d akka, yeɛni d ttawil, d inagan. D inagan i wakken ad d-nemmeslay, i wakken ad d-nini, ilaq widak i s-yeslan ass-agi ad d-llin ulawen-nsen, isnasen. Nwala-t-id Ɛli di tedwilin iɛeddan, si Nuḥ, asmi sen-ihedder i wegdud-nnes, neqqar ur ḥessen ara. Daki ma nuɣal-d akka ar Yusef i sen-iheddren, i sen-iqqaren akkaki tirga-yaki yurga i watmaten-is, ccɣel d tismin i d-iffɣen, ur ad steɛṛfen neɣ ad beddlen abrid, neɣ ad beddlen tikli, ad beddlen ixemmimen. Ulac uɣilif ma yella gma-tsen akka yesɛa-d akka tirga-yaki d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi, nihni d aḥeqqer i ḥeqqren, ssawḍen alammi t-zzenzen. Qalu di tazwara, qalu gummaɣ ad k-id-ḍefreɣ, ur ẓriɣ ara aniwer ad d-leḥḥuḍ, imi tt-id-tekfiḍ akka, tenniḍ-d ɣef imeslayen-agi, d ameslay-agi, d laman, imdanen ttamnen ayen walant wallen-nsen, mačči d ayen slan akkagi, akken d-tenniḍ dɣa deg wawal-ik, ma yella nhedder-d akka imeslayen-agi, llan wiyaḍ yeqqaren tettargum, neɣ ahat llan wiyaḍ ay yessiwḍen, ma ad d-tiniḍ tmesxir, tmesxirem, kuni nebɣa ad s-nini mačči d tmesxir, d tirga d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi, mi waki d awal d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi, akka d-nniḍ, jerrbet-tt, ad twalim Sidi Ṛebbi, yenna-k jerrbet-iyi, ad twalim acḥal lhiɣ, acḥal ẓideɣ. Dda Yidir, ma tzemreḍ akka ad d-tiniḍ ayen i k-yehwan, lweqt yettunefk-ak, mazal-aɣ. Kan tusma ayen i bɣiɣ ad d-kemmleɣ deg wawal-nwen ɛzizen. Tusma yella win ibeddlen si dagi deg wayen i d-nesla ɣef wayen yeɛnan ayen ixeddmen zik. Mital, Yeɛqub yakan d Ɛisu, nwala acu yeḍran ɣef lḥeqq umenzu. Nwala d acu i yeḍran akkagi. Dagi, atmaten-nni susmen deg-s. Yiwet, netta i imeẓẓiyen fell-asen. Dagi, ufan-d iman-nsen am akken d ameqqran deg-sen i yettunefken ad yewret baba-s. Dagi nwala Isṛayil, Yeɛqub yuɣalen Isṛayil. Dagi kan d ayen ibeddel Sidi Ṛebbi. Dagi Yusef nwala mačči ur yexdim ara akken yexdem baba-s, ur yukir ara lḥeqq umenzu. Nwala yebda Sidi Ṛebbi yettmeslay-as-d, yettwerri-as-d lweḥyi-as di targit. Ur yeẓri ara belli d netta, yeɛni, mazal ur yefhim ara ma yella d netta i irefden, nezmer ad d-nini abernus-nni n baba-s. Ur d netta ad yettmuqul imir-nni, as yini d dadda-s, ya d amezwaru deg-sen, ara yuɣalen d lmuqeddem-nneɣ, ara yuɣalen d amḍebber. Neɣ d bu ubernus-nni. Ih, bu ubernus-nni. Ad ikemmel tikli i d-yebda baba-s, nezmer ad nini. Ɣef wagi bɣiɣ ad d-jebdeɣ lbal-nwen ɣef win ɛnan ayen yettwabeddlen dagi. Ṛebbi, am akken ibeddel ayen i yellan akken uqbel, tura netta i yettextiren imdanen. Netta i yettextiren anwa i mi ara iwekkel lewṣayat-is, lumurat-is, d wayen, d la mission ara s-yefk akka. Tagella-nni. Tagella-nni, ad tkemmel ɣer zdat. Dagi, acu ara xedmen nuhni, waytma-s, baba-s daɣen, ula d baba-s, iman-is ur yefhim ara. Oh, d acu d targit-agi? Ula d netta sin ttmesxir fell-aneɣ, am akken ur yefhim ara imir-nni d acu i d-yenna, ur ilaq ara nettu belli baba-s yenna-d yejmeɛ ayenni. Ɣas ur yefhim ara kullec anda teffeɣ taluft, yeṭṭef lehdur-nni, yeṭṭef ccɣel, mmektaɣ-d d acu i tenna akken Meryem. Asmi i s-d-ḥekkun akkit ayen yeḍrun d Sidna Ɛisa, yenna-d deg wayen i tesla akkit, teḥrez ayenni deg wul-is. Tfehmeḍ? Lehdur-nni yenna-d yeḍrun d Sidna Ɛisa, teṭṭef-iten d sser deg wul-is. Teṭṭef-iten, tusma mačči d imeslayen kan akka i kecmen sa, ffɣen sa, ruḥen. D ayen i tejmeɛ deg wul-is, tettɛawad-asen, tettmeyyiz fell-asen, tettxemmim. Nekkni daɣen awal n Sidi Ṛebbi, yella tiswiɛin akka ad nɣer akka, ahat yella wayen i ɣ-yeffren di ddqiqa-nni, di ass-nni, ɣef wakka i ilaq bnadem ad iɣer, u ad irnu, ad ilemmed, ad irnu awal n Sidi Ṛebbi, imi awal n Sidi Ṛebbi yedder, d ayen i nezmer ad t-nelmed mkul ass, awal n Sidi Ṛebbi yella d lqut, nezmer ad d-nini n terwiḥt-nneɣ, d učči i terwiḥt-nneɣ, xaṭer nekkni nḥemmel s Imaziɣen aɣrum d ifelfel, seksu, ddeɛwa, nḥemmel, ur nɣeffel ara ɣef tɛebbuḍt-nneɣ. D acu, a wi yufan daɣen ur ilaq ara nɣeffel ɣef terwiḥt-nneɣ, ɣef ṛṛuḥ-nneɣ, ɣef wul-nneɣ, iwakken ad s-nefk ad yečč lmakla yellan, lmakla yeddren, d awal n Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yefkan. Tanemmirt-ik a Dda Yidir. Tanemmirt. Ɛli, ad nezger akkagi cwiya ar zdat, mi usmen watmaten n Yusef, usmen deg-s, ssawḍen alammi t-zzenzen. Qal bɣan ad t-nɣen, ad d-tiniḍ, sɣamen-as-d ad t-nɣen. Naqal yiwen n gma-s, yenna-yas, xaṭi ur xeddmet ara akk lecɣal-agi kan, dɣa yenna-yas, meqqar ad t-nzem, meqqar ad d-nesneqs, yeɛni ad nessixef, ma nɣan-t dɣa d ugur ameqqran. Dagi, axemmem n bnadem, yeɛni akka nettwali amdan akken yella si zik, si tazwara, asmi d-yeɣli ddnub ɣef Adem akked Ḥewwa, mazal ddnub-nni i ileḥḥun deg nnesma n lɛebd. Acu kan, amdan lukan yeɛni yettxemmim, lukan yettmeyyiz i taggara, axaṭer temẓi aṭas i tessexṣar, lukan yettmeyyiz umdan si temẓi, yeɛni akken i d-yenna Dda Yidir, iḥerz imeslayen n Sidi Ṛebbi, ahat ur iɣelli ara deg ujerreb neɣ ur iɣelli ara di txeṣṣart. Lukan widak-agi yeɛni ttnadin, akken i d-tenniḍ akken, ad yečč, ad yettnerni s wučči-nni i s-d-yefka akken Sidi Ṛebbi, ahat ad yissin lumuṛ Sidi Ṛebbi, ma yextar gma-agi kat, gma-nni kat ad d-yuɣal d lbaraka, mensif gma-agi wala wayeḍ nniḍen, ad yili d aɛdaw fell-i, neɣ ad yili, mensif d gma, xaṭer d gma, ad t-afeɣ, xaṭer d, acu ak-d-ixdem gma-k? Ṛebbi ma yesseqdec gma-k-nni kat, ad k-t-id-yerr kan d lbaraka. Alors, ɣef wannect-agi kat, dagi, il y a un conflit entre l'humanité akked la mission de Dieu. Yeɛni, yella-d umennuɣ, amennuɣ gar talsa, gar talsa akked lebɣi n Sidi Ṛebbi. Talsa teqqar-ak, yeɛni, ur ilaq ara Sidi Ṛebbi ad yexdem akkagi, ilaq ad yili deg-i nekkini, neɣ ad yili deg-i, neɣ ma yella yenna-d yiwen, dɣa d tidet akkagi kat, donc talsa-nni kat tettnadi ad teɣleb, neɣ ar deqqal, amek ara texdem talsa-nni kat, neɣ le désir-nni kat, neɣ lebɣi-nni, ccehwa-nni n wemdan-nni kat, yessaweḍ ama ad ineɣ gma-s, neɣ ad t-yezzenz. Lameɛna, talsa-nni ur trennu ara, ur tesɛi ara tarnawt, axaṭer Ṛebbi, ula deg uzenzen i zenzen akken gma-tsen-nni kat Yusef, zenzen-t i wat Ismaɛil. I wat Ismaɛil. tuɣal-asen-d d lbaraka asmi i nutni i lluẓen, ṛwan lḥif. Sidi Ṛebbi meḥsub ɣad yexdem ayen akken i bɣan ad t-sxeṣren nutni, daɣen tikkelt nniḍen Sidi Ṛebbi iqeɛɛed-iten-id, ibeddel ayen n diri, yerra-t-id d ayen yelhan. Ẓriḍ ayen tebɣuḍ txedmeḍ tesxeṣreḍ, tesxeṣreḍ deg-s, keččini tesxeṣreḍ. Lameɛna lexṣara-nni txedmeḍ akken ad txellṣeḍ fell-as. U nitni ad xellṣen fell-as, axaṭer zenzen gma-tsen, d lɛib ameqqran ad zenzen gma-s, ur yesɛi ara yemma-s, ur ugaden ara Ṛebbi, ur ugaden ara baba-tsen, ur ṭṭifen ara di nnif-nsen, di leḥṛam-nsen, zenzen gma-s. S tismin. Voilà. Ɣas akken i ad twaliḍ, nitni akka i ṭṭbiɛa-nsen, talsa. D nekk, tu vois, l'humanité, l'humanisme, d nekkini kan, zeɛma ttḥadareɣ fell-i, ameɛna wayeḍ, tu vois. Donc, ur muqen ara s-inin d agujil, ur muqen ara s-inin d mmi-s n baba-tneɣ, d Ṛebbi i ɣ-t-id-yeǧǧan, nekkni d agdud yextar Ṛebbi. Nitni ur muqen ara kan wannect-agi, muqlen kan wakken ad snefɛen tismin-nsen. Yeɛni am akken ṛwan. Mi tismin-nni kat, acu nehder-d si tazwara ɣef tismin, di Adem nehder-d ɣef tismin. Tismin-nni mazal ssem-nnes iteddu deg umdan. Nekkni daɣen s Leqbayel, ẓer acu ɣ-yenɣan, acu ɣ-yeččan, acu ɣ-yesseɣlin, yesseɣlin agdud-nneɣ, d tismin. Axaṭer tismin-nni ttawin-d, gellunt-d s lmut. Mačči d tismin-nni yeṣfan, neɣ nettnadi ad nelḥu mi d akken nniḍen, lameɛna d ayen i d tismin-nni-nneɣ nekkni, d tismin n ssem n diri i ineqqen atmaten-nneɣ, i d-igellun s nnger. Axaṭer ma yella tenɣiḍ gma-k, tewwiḍ ddnub, keččini ur tettaliḍ ara. Mačči s wacu ara k-yessimɣur Sidi Ṛebbi. Axaṭer ad tɣiḍ yimɣur ccan-ik, teǧǧiḍ. Lameɛna Sidi Ṛebbi i d-nenna, ad s-nɛawed, d aḥeqqi, taḥeqqit-is ad d-teɣli fell-ak, ad d-teɣli akk ɣef yal imdanen. Tura Yusef, lukan netta yeṭṭef lqerḥ-nni, lukan yeṭṭef, yeɛni, deg temsalt-nni, akken xedmen watmaten-is, ẓriḍ ulac win ad iselken, axaṭer ɣef taggara, d netta ara afen d amɛiwen-nsen, netta ad afen, ad ten-ibarek. Netta ad ten-iselken. D netta ara ten-iselken. Akka i s-xedmen ula Ɛisa Lmasiḥ, Ɛli. Akka i s-xedmen. Zenzen-t watmaten-is, d Yuda Isxeryuṭ i t-yeszenzen, lameɛna ass-agi nekkni nufa-t. Atmaten-is yellan imir-nni di teswiɛt-nni, daɣen tufan-t. Nekkni daɣen ass-agi akka d-nniɣ akka, xas zenzen-t watmaten-is, ula d nekkni, tikwal akka ar tura mazal akka neznuzuy-it, nettbeddil-it cci neɣ nettbeddil-it, mi netta yettraǧu-yaɣ axaṭer yeẓra ayen i ɣ-ilhan i nekkni, d ayen yellan d lbaraka-is. Akka, Dda Yidir, ur ɣ-d-qqiment ara aṭas n lweqt, qqiment-aneɣ-d quelques secondes kan akka, nezmer ad d-iniɣ. Awal-ik kan aneggaru i tedwilt n wass-agi, axaṭer mazal d, c'est un sujet, neɣ amek ad d-iniɣ, iswi-s ad nkemmel, ad nuɣal ar ɣur-s. Yeɛjeb-iyi win i d-tenniḍ ɣef win ɛnan, tusemma, ẓriḍ Yeɛqub iceggeɛ Yusef, iruḥ ar watma-s, Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d mmi-s ɛzizen Sidna Ɛisa, iruḥ-d ɣer watma-s. Yewwi-d lxir d rrbeḥ d leslak. D acu, amek i tqubel ddunit? Kkren ar ɣur-s, semmren-t ɣef umidag. D acu ayen ixedmen akken lexṣara-nni, yuɣal d nnfeɛ, yuɣal d lbaraka i yimdanen merra, i talsa n ddunit. Amin. Amin. D taki i d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, yettbeddil ayen n diri s wayen yelhan, ibeddel-aɣ nekkni tettraǧu-yaɣ lmut, yefka-yaneɣ-d tudert n lebda. Tella tettraǧu-yaneɣ lǧahennama, yefka-yaneɣ-d lǧennet. Yewɛed-aneɣ-d Sidi Ṛebbi, u ad tt-naweḍ s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ameqqran. Qqimet di lehna d lxir, ar tufat.